Assalamualaikum teman-teman. Wah, terima kasih ya untuk 24 juta subscribers. Yuk temenin Ricis Official sampai menuju 25 juta subscribers dengan cara subscribe bagi yang belum. Dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Ricis hitung sampai 5 ya. 5, 4, 3, 2, 1. Subscribe. Terima kasih. Selamat menonton. Ini handphone bagus. Ditelepon sama handphone Fazo, sementara handphone Fazo ada di sini. Handphone gua kan dua-duanya nih biar nggak percaya, biar percaya aku ya. Sih. Nih, dua-duanya di sini nih. Iya sumpah. Coba Jadi ya. aku merinding sih. Counter mati lampu lagi gimana? Kemarin di kamar kita semuanya jam 2 Teng mati lampu. Sebelum mati lampu ada anjing menggonggong. Yes, sebelum mati lampu ada suara anjing menggonggong kencang banget. Kata orang kalau anjing menggonggong tengah malam, dia lagi ngeliat. Ricis cari sayang sayang kan jadinya. Ricis cari setan. Dimana konten ini sudah lama nggak berjalan ya. Mungkin dia kecapean. Serius? Aku serius. Emang nggak ke muka aku serius? Enggak. Ya aku merinding beneran loh. Ya sebenarnya ini konten horor. Tapi ini kita talent-talent nggak ada yang berani. Kita minta tolong sama cowok-cowok aja gimana? Iya. Alsyad. Si Alsyad kebangetan deh konten horor, dia kabur. Mana? Alsyad. Jadi panggil Alsyad sama kembarannya. Fajo. Nah, kita akan minta tolong mama mereka berdua untuk menelusuri ada apa di penginapan di pulau ini ya. Ya. Subscribe dulu karena Selain itu kita juga sudah menyiapkan gue baju-baju. belum selesai ngomong. Oh iya. Mau minta subscribe, ini penting ritual gue. Karena kalau nggak subscribe RCS nggak kembali lagi. Subscribe dan menurut kalian RCS dilanjutin atau enggak? Ricis cari setan. Dah ngomong. Itu ya. Nah, Jangan ditunjuk. Terus aku harus gimana? digigit jarinya. Jangan ditunjuk. Ini kalau nunjuknya biar nggak nunjuk ya, Ca, di situ gitu. Sumpah aku nggak mau lihat kesana. Demi apa dia serem banget. Bener. Kita kan kita kan mau kayak orang-orang konten horor, masa kita aja takut sih? Ingat bismillah. Tapi kok ada lampu sih dari bawah gitu nggak sih? Oh iya. Itu dari mana? Ini jadi rumah yang mana yang mau kita telusuri? Yang mana, Bang Gut? Yang mana yang mau ditelusuri, Gut? Kuncinya ada nggak? Beneran nggak, Gut? Iya, nggak dikunci. Sini anginnya kencang banget sih. Alsyad, sini, Anginnya Alsyad. tuh bikin aku tersipu malu ya. Kenapa jadi tersipu? Ini kan rumah yang paling Wah, pantes. Gut. Enggak, kayak apa sih tadi tuh gue liat? Ih, males Anda banget. tidak perlu takut. Jadi Ini si Korea. ini si Koreo. Ini villanya mau kita lelang sebenarnya. Nggak cocok sih muka kayak lo ngelelang. Nah jadi guys, sebenarnya kita nggak ada maksud atau tujuan apapun itu, apalagi aneh-aneh. Kita cuma pengen ituan aja ya, room tour ceritanya. Dan udah minta izin juga kok, jadi nggak apa-apa. Tapi aku Mohon maaf nih, Bang Gut. Kenapa kita pas lagi ngonten tiba-tiba petir? Bisa nggak petirnya di pending dulu? nggak boleh, itu kan Allah yang ngasih. Ya Allah, maafkan Dede. Tapi ya Allah. dengar-dengar ya Alsyad ini jago loh Alsyad. masalah horor-hororan. Jago kabur ya gue. Jangan Jangan bengong lari. Alsyad. Kamu nggak boleh bengong. Enggak lihat itu. Jangan lupa Caca, Atika atur nafas ya. Kita nggak boleh bengong. Tapi Ya. kepala aku pusing ya. Baru mulai. Anjingnya ikut yang tadi kita ceritain di part 1. Kepala aku pusing beneran tahu. Jadi tuh si Bogel yang tadi kita ceritain di jam 3 sore loh. Itu anjingnya. Iya loh, mukanya Yuyun Pucet nggak kan? enak. Aku inian loh, aku ituan. Iya, ayo katanya mau masuk. Jangan dulu deh, mending Kamu ikut. Yakin lagi pusing ikut. ntar dulu, maaf editor. Kenapa sih Zo? Itu saatnya ikut. Aku selalu yakin dengan apa yang sudah pernah aku pilih dalam kehidupan ini. Ingat, jangan pernah meragukan pilihan aku. Yun, daripada lo pusing. Ya aku biarin dia pusing. Lu jangan ikut deh. Berabe ntar. Ikut aja tahu ntar kalau dia ditinggal.
Enggak, nanti kalau lu kenapa-kenapa, siapa yang belanjain kita? Siapa yang bayarin villa? Alsya. Emang Alsat mau tanggungin Alsat. bayarin villa, Alsat? Wah, Alsat baik banget. Ya Allah. Alsya tuh harus ikut tapi Apa kemana? ke dalam. Ikut ya, Syat. Tapi kalau dalam Alsat. jangan aset-aset ya, takutnya ada jawab juga. Jangan coy, gitu coy, dong, coy, jangan coy. gitu. Alsya. Ih petir. Bentar, jadi kita nggak masuk tahu ini konten RCS, Reci Cari Setan. Ada siapa bang berani? Masuk kebiasaan itu. Diketawain bogel tuh. Enggak tadi ada. Setannya dari dalam ketawa tau nggak? Jadi kagak. Tau nggak gini nih ya Masin? Ayo. Ayo, Tapi palaku pusing beneran, aku nggak bohong, palaku pusing beneran. Banggut kunci mana? Aku mual, aku kayak Kunci kita mau palaku masuk ke pusing rumah beneran ini. tau kayak. Kamu temenan. Astaga, bukan sepertinya aku inginkan. Bener-bener Alsat Ibu ya. peri tidak suka hal-hal seperti ini. Ibu peri kan? Masa pukul lu kurang kencang deh. Maaf yang Betik. Ini malu sama penonton yang biasa nonton Julna Risa, Sarah Wijayanto. Malu dong, ini kan RCS setara sama Oh iya. kartun. Lawak ya? Basah. Ayo, Mama. Haji ya. Mama. Jangan Kamu beneran ikut nggak? Mau istirahat Permisi. Jadi duluan deh. Yang ada di sini mohon izin ya. Maaf. Ntar dulu, pala gue tiba-tiba pusing dari tadi. Makanya gue bilang jangan ikut kan udah. Yaudah, Dulu istirahat balik ke dulu, kamar deh. Gue udah serius ya, lu jangan bercanda. Lu bener nggak Enggak, pusingnya? gue suka lu sesuai briefing soalnya. Paling nggak pernah sesuai. Gue kalau nggak briefing. sesuai briefing nanti gue nggak lama. Oh iya benar. Udah acting lagi ya, action. Gue kenapa lu actionnya begitu? Enggak, gue mancing supaya ada obat pusing endorse ke gue. Oh gitu. gitu. iya. Tolonglah Paramek. Tolong endorse ya. Gua ngomong lebih. Ini aku sebenarnya puyeng, jadi aku minta izin aku istirahat sebentar, nanti aku nyusul kalian ya. Beneran Alsyat, tolong jaga teman-teman aku ya. Mereka cuma satu di muka bumi ini. Alsyat. Ya udah lu istirahat dulu. Aku sama Kak Dede. Kalian ada tolong nggak? Nih, makanya buat Jagain teman-teman ya. tolong di-subscribe ini demi kalian semua yang request kemarin suruh datang ke rumah kosong itu demi kalian nih ya. Kalau nggak subscribe kebeneran. Kebenaran. Kebangetan. Yaudah Kebangetan. aku ke kamar istirahat dulu ya guys. Aku Jangan agak bengong pusing. Yun. Insya Allah tidak, karena jangankan bengong, untuk mikir aja aku nggak punya otak. Oke. Asta ya. Bentar Jun. Iya. Ini jepitannya mana? Jempol lu hilang. Jempol lu hilang kemana? Lu ngetawain sendal keramat gue. Dia mabuk. Di dalam situ ada juga yang ngetawain sendal gue. Oke. Ini namanya sendal sopan. Karena dia tidak memisahkan antara jempol dan keempat anaknya. Oh, iya. Permisi. Cuma pengen lihat-lihat aja. Kita Mau room tour. nggak ada niatan mau gimana kok. Nggak ada bohongan. Banggut, mohon maaf nih Banggut. Ya. Coba Andre, tolong maju ke depan Andre. Ya. Ini nggak dikunci. Oh, Jangan ini. ada bayangan apa itu? Permisi. Sumpah ada bayangan kalian. Itu apa? Sumpah ada bayangan kalian. Itu apa? Oh! Ayo kita sekarang coba masuk ke dalam. Aku mau di tengah-tengah. Aku tengah selalu. Kenapa ditutup sih itunya? Aduh, Oh my god. Lihat itu ada gorden putih gitu. Iya ada bayangan putih nggak sih? Permisi ya. Permisi ya. Permisi ya. Ini kerasa banget. Baunya bau Lembab. lembab banget. Permisi ya. Ayo Caca Tika. Ayo Bang, jangan gue dulu yang ini. Alsyat mana Alsyat? Alsyat. Sini ayo AA. Ini kita akan lihat. Kok aku di ujung sendiri? Ayo di sini makanya. Ayo pegang tangan gue. Itu ada suara apa di Mana? Gila saking tuanya sampai berjamur ini. Hah?
Gue tadi mau pulang, kamar gue jauh, gue sendirian, gue takut. Ya udah, Pas gak mau ikutan. nyampe sini angin kenceng, di depan muka gue pintunya gedebuk. Gitu, makanya gue masuk. Pantesan bibirnya merah kena pintu ya. Bibir ini bukan merah kena pintu, Apa? masuk angin. Ayo Syat, ayo. Cowok-cowok nggak boleh takut. Kita kesini ya, permisi. Tapi kamarnya masih bagus sih. Kamarnya masih ada bagus, iya. spray. Atapnya doang yang anu. Ini bocor kau hujan. Tapi kenapa nggak dikosongin aja gitu kan? Permisi ya. Tapi kayak Emang kepala agak. gue berat ya? Tika, Jangan bengong ya. Enggak, Tika. Jangan bengong. Tarik, atur napasnya. Pikirkan yang bahagia, Ada ya. semut merah nih. Ya, istighfar. Gimana mikirin bahagia ngelamun ya begini ya? Tuh, jangan ngelamun, jangan Kenapa lu ngelamun. yang masuk angin, Jo? Lu kenapa lu yang Oh, iya, masuk iya. angin, Jo? Bentar. Ini kayak ada yang. Ke kasurnya tahu ke kasurnya yuk, ke kasurnya. Ya. Syat. Ayo. Maaf. Assalamualaikum. Oh my god. Ini kepala agak berat sih di sini. Iya kan berat banget ya. Aduh enak banget. Mau naik ke sini nggak? Kayaknya di sini di skip nggak sih? Kepalanya pusing tahu. Kepala gue tiba-tiba berat. Aduh berat banget gimana ya? Tunggu. Kalau dia aku tiba-tiba lemes banget mau makan ya. Astagfirullahaladzim. Jangan bengong. Atika nggak boleh ini ya. Coba jangan nepok Jo, gue. tadi lu lagi ngapain, Jo? Nggak, gue tiba-tiba beneran pusing. Tapi aku ngerasa hawanya nggak enak. Iya. Iya, Aku berat gak? Oh, Asli jangan gitu ngeliatnya tajam Alsa. banget. Aku diem kan Ya kamu ngeliatinnya tajam banget, aku takut. Jangan gini, dipelototin aku sama Alsyat. Alsyat. Atika, jangan ngelamun. Nggak, tangannya nggak usah Emang begitu. berapa aja? Udahan aja yuk, closing aja yuk. Tuh. Tutup aja kali ya. Jangan bentar dulu. Itu kan belum selesai. Ini Ayo. baru ini. Ayo. Kamar mandi belum ya? Belum tuh. Ya sih kita mau room tour. Jadi ini ada AC, motivasi AC ini di tengah-tengah ini supaya dia menjadi penghalang bagi orang yang belum sah ya. Jadi kan ini laki-laki perempuan. apaan? Petir. Ayo katanya mau room tour. Ini tuh ada hordeng 1, hordeng 2. Di sini tuh batasan gitu supaya nggak kelewat batas gitu pertemanan mereka ya. Maaf nih tadi kayak masuk angin. Ini nyala punya. Oh nyala. Ya nggak jadi serem dong, matiin aja. Tuh, kenapa gue tiba-tiba masuk angin dan kepala Aduh gue berat banget kayak banget. yang kayak apa? Bener gak sih, Tik? Iya kan? Berat. Terus kepala baru makan tapi lemes kan? Iya, tadi gue kan nggak masuk angin. Jadi kita ke situ yuk. Kita lihat kasurnya dulu tahu belum pada anuan. Nggak berani deh. Tuh lihat di situ tuh. Ini bawahnya berarti Aku mencium bau-bau. Kita keluar aja yuk. Mau apa sih? Keluar aja yuk. Saranku bener deh. Bentar deh. Ini lu lihat. Saranku keluar aja. Lemarinya tiba-tiba kebuka dong. Jangan gitu. Jangan lari dong. tadi Jangan lu- lari. Tadi ketutup. Bener deh, tuh lihat tuh. Tadi ketutup, sekarang agak kebuka gitu loh. Ayo ke sana kita cek. Mau lihat nggak? Iya, Ayo Bang Gut. Permisi ya. Misi. Alcat duluan dah. Iya sok sini. Coba Alcat duluan. Gimana? Coba Sat. Ayo kita masuk berdua Sat. Yang kamu rasain apa? Iya itu enggak apa sih kayak ada Anyep-anyep. Bawahnya. Yang kamu rasain apa? Berat. Hawanya beda. Yang kamu rasain berat. Kok badan aku agak hangat ya ini tiba-tiba? iya. Tadi enggak, tadi cuma pusing doang. Ini parah banget sih. Coba Sat kita buka ya. Alsa jangan ngelihatnya begitu banget Sat. Si Alsat kalau natap tajam banget, aku kan takut. No matter who you are. Yes, of course tonight so amazing like studio and photo box. Mau kamar mandi nggak? No thank you, no big no no. Pokoknya udah. Alcat nih. Apaan sih? Serem banget ya begininya serem banget. Jadi di dalam ini udah selesai ya. Ternyata ada yang komen dari Leha Leju katanya coba dong ke belakang halaman rumah gitu. Rumah siapa ya? Rumah Pak Jokowi. Jangan ngada-ngada dong. Jangan rumah Pak Jokowi, rumah ini. Lezu malu-maluin gue lu ya. Tutup lagi, tutup lagi. Apaan yang ketinggalan? Jangan gitu sama Udah ketinggalan tuh. Kita mau muntah. Bentar. Itu Alsa.
Oh, Apaan sih? Apaan sih Jo? enggak kayak ada bayangan orang. Udah lah. Jadi pikir ya. Ya ampun, aku deg-degan. Aku berat kepalanya nggak bohongnya. Kita mau lanjut ke belakang. Teman-teman tonton dan please jangan skip. Nanti kalian akan tahu sebenarnya ada terjadi apa mungkin di tempat ini sebelumnya. Kita mau jalan ke belakang dulu. Ini hawanya Udah pasal aja Jo. nanti kita lanjut ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Intinya jangan